Adı çok şimdi için bilmiyorum. Çünkü çok zor kelime. Bu gördüğünüz mortis. Tamam. Oraya gidelim ama şimdi ondan çıktı ya. Ben bu şeyi yapmışım hani şey bu öldürdüğüm şeyi. Sen oyundan kimsin? Benim sorunum ağzını sıçayım. Çünkü başka birisi. Ben seni belki Yazayım seni döverim. Sırıtma. Fox. Unuttum mu hani böyle hem de çok iyi. Tamam hiç sevmiyorum Allah'ım bir bayram var. Bugün dersten Tokat. Yusuf kendi gözünü ha o benim. Top. Şey nerede bu?
Şunu nasıl kalmış? Dur sen. Kıyafeti koy. Gerçekten şey yapayım. Bunu siyah yapmak istemiyorum. Gel. Bunu siyah yapayım. Şöyle yapacağım. Ne? Tamam, bu konumda ayarlayacağım. Zaten ayarlıyorum konumu. Bu kulaklığı takmasam. Böyle yapalım. Evet, saçı değiştireceğim. Aklım oluyor. Boya. Daha fazla. Habibi. Bana son günlerde dayım nerede?
ya kafana. Senin böyle ısıracak. Arkadaşım bugün seni arıyorum. Abone olmayı, kasmayı unutmayın. Abone olmayı, küçük sinirlenir.